l'armée. Quand on fut parvenu sur ces monts, dans ces roches, où déjà de l'Espagne en pressant les approches, Charlemagne, un matin, passe à ses compagnons, en revue. Et voici quelques-uns de leurs noms. Au premier rang, Turpin, qui, soldat patriarche, accompagnait toujours la vieille armée en marche, et qui distribuait aux preux les sacrements. À côté de Turpin, Roland, comte du Mans, fils de Berthe, la sœur de Charlemagne même. C'est le premier baron, un roi moins le Saint-Crème. Il amène avec lui 6000 combattants. Olivier, dans la fleur de son mâle prétend, Olivier, son fidèle et doux compagnon d'armes, qui connaît la pitié, la puissance des larmes, mais qui tue au besoin sans trêve ni pardon. C'est tout, comte de Langres et fils du comte Odon. Guéfer, roi de Bordeaux. L'intrépide Arastagne, qui commande aux meilleurs soldats de la Bretagne. Puis Galère et Galin, ils se suivent partout. Salomon de Poitiers, ce compagnon d'Estou, dont la haute sagesse est au loin reconnue. Quand il est dans sa tour, voisine de la nue, il aime à consulter les oracles divins. Sa bannière conduit 5000 poitevins. Celui-ci, c'est Bazin, dont Berthe fut marraine. Il habitait alors un donjon en Touraine, dont on peut voir encore un vieux reste aujourd'hui. 3000 tourangeaux marchent derrière lui. Puis voilà Pontevez de Provence, un athlète, un habile, si savant tirer l'arbalète, qu'au plus haut de l'azur il atteint le ramier. Bègue, à l'aigle d'argent qui brille à son cimier. Baudouin, du sang royal, qui dans toute entreprise se jette avec ardeur. Gaudebord, roi de Frise. Le duc de Roussillon, Chibouche le Aubert. Gumard, Esturinis, Théodoric, Lambert, dont l'écu porte un arbre orné d'une cigogne. Bérard de Nuble, Égo, Philibert de Bourgogne, Angelier de Champagne, un des plus chevelus, et le vieil Ancis, et le jeune Oélus, dont on chante le nom dans une cantilène. Yvon, le plus rapide à courir dans la plaine. Le prince Othon, campé sur son noir palefroid. Le lance Ganelon, qui trahira son roi. L'empereur devant tous passe et les examine. Il parle à chacun d'eux, louant sa bonne mine, la beauté de son homme ou de son gonfano. Comment cela va-t-il, messieurs et compagnons? Déjà ce ciel plus chaud vous a pris de son hâle. Puis il tourne un regard là-haut, par intervalle, et tout bas au Seigneur il adresse ce vœu. Si je n'en sauve qu'un, que ce soit mon neveu.